La ngajhâk du kalè rè, ghi' buru mènta abhâreng mayu bân engko', mangkèn la ngajhâk atokar. Ongghâ ka attas. Torè. Pola tako' kadhibi' ngèbâ bhâreng kadhuwâ ta' napa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallaha fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan. Sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Latif. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Aziz. Ajunan sè molja Kiai Haji Ainul Yakin, Kiai Haji Badrun Al-Qamari, tor jhughân undangan kaulâ ajunan sè dhâggi' bhâkal molang, Kiai Haji Imam Sutaji, bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamanya Bapak Saiful Bahri selaku Kalèbun Tolonto Raja. Sè sa'at mangkèn beliau hadir è ka'dinto tempat beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Bân sadhâjâ jajaran takmir Masjid Nurul Yakin, tor jhughân sadhâjâ jajaran remaja Masjid Nurul Yakin, bân sadhâjâ jamaah Masjid Nurul Yakin sè hadir tanpa terkecuali, bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan samangkèn ètakdir bân èkasokanè apangghi apolong asareng è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya, tapè èpapolong sampè' ka akhèrat dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân sholawat bân salam ka'dinto. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân mangkèn èpamaso'a dâ' ka golongan bân kalompo' sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ketika ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad hijrah dari kota Mekkah pindah dâ' ka Madinah, maka sebelum Nabi Muhammad ka'dinto para rabu melaksanakan dan melanjutkan tugas dakwahnya di Madinatul Munawwarah, bâdâ duwâ' parkara sè bi' Nabi Muhammad ka'dinto èkalako kaadâ'. Ketika Nabi Muhammad hijrah dari kota Mekkah dâ' ka Madinah, sebelum Nabi Muhammad melanjutkan dakwahèpon, bâdâ duwâ' parkara sè bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èkalako kaadâ' para rabu. Ponapa sè partama? Nabi Muhammad sebelum melanjutkan dakwah, èngghi ka'dinto abângon masjid saamponna dâpa' dâ' ka Madinah. Padahal Nabi Muhammad ghi' ta' ngaghungè dâlem, Nabi Muhammad ghi' ta' melanjutkan dakwah, Nabi Muhammad langsung abângon masjid, sè masjid ka'dinto sampè' samangkèn pagghun sè èkennal kalabân Masjid Quba. Ka'dinto masjid partama kali sè èbângon sareng Ghustè Kanjeng Nabi è Madinah. Sebelum Nabi Muhammad melanjutkan kegiatan sè laèn, Nabi Muhammad abângon masjid kaadâ' sè nyamana sampè' mangkèn dikenal dengan Masjid Quba. Apa-napa para rabu, mè' masjid sè èpakaadâ' bi' Nabi Muhammad? Sè partama, masjid ka'dinto merupakan salah satu simbol tandhâ iman atè kaulâ ajunan dâ' Allah, bân ka'dinto poko' sè palèng penting kaulâ ajunan sebagai manusia. Kaulâ bân ajunan nèka, okoran sè partama nèka iman, para rabu. Coba bi' ajunan tèngalè neng ayat Al-Qur'an. Manossa nèka salamet nèka ternyata coma duwâ'. Manossa nèka bhâkal calaka' jhughân gara-gara duwâ'. Coba. Neng ayat Al-Qur'an pastè diulang. "Innalladzina amanu wa 'amilus shalihat, ulaika ashabul jannah." Orèng-orèng sè atèna iman dâ' Ghustè Allah. Sèttong. Nomer duwâ', "Wa 'amilus shalihat." Lakona bhâghus. Duwâ' nèka ta' nèng pèsa. Atè iman, lakona bhâghus. Mon iman, kodhu bhâghus. Mon bhâghus, kodhu iman. Duwâ' nèka ta' nèng pèsa, Ka'. Mon duwâ' nèka èpèsa, orèng nèka ta' salamet. Iman, tapè ngèco', naraka. Dhâddhi, mon iman kodhu bhâghus. Bhâghus lakona, abhâjâng, azakat, hajji, maca Qur'an, ka tatangghâ saè, tapè ta' iman, maso' naraka para rabu. Duwâ' nèka ta' nèng pèsa, nèka iman kodhu bhâghus, bhâghus kodhu iman. Dhâddhi, orèng nèka mon duwâ' nèka ta' apolong, kaulâ bân ajunan parcoma. Lah, sè partama, sebagai pondasi kaulâ bân ajunan iman dâ' ajunan Allah, sè ka'dinto dhâddhi okoran dâ' ka ibâdâ sè laèn. Apa-napa sabâb? Iman ka'dinto yakinna atè kaulâ bân ajunan bahwa bâdâ Allah. Iman ka'dinto yakinna kaulâ ajunan bâdâ malaèkat. Iman nèka yakinna kaulâ bân ajunan para rabu dâ' ka sadhâjâ parkara sè ta' peddhâng kalabân tèngal. Lah, gara-gara iman tadâ' para rabu, orèng nèka bânnya' mangkèn ketika ètèngalè orèng laèn bhâghus, ketika tadâ' orèng dhâddhi malèng. Lah, mangkèn nèka orèng ka Pangèran bân ka polisi, nè tako'an ka polisi, Ka'. Bhender? Ah, ta' la bhender. Bâ tako'an ka polisi mangkèn. Mon koro kèng èberri' ayat kursi, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allah, tadâ' pangèran kecuali Allah. Sè jumenneng kalabân dzâtda dhibi'. لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah nèka napa-napa polè tèdung. Ngantok, nèka lo' toman ngantok, para rabu. Allah nèka ta' ngantok, Allah nèka ta' tèdung. لا تأخذه سنة. Sinah nèka ngantok. ولا نوم. Allah nèka ta' asarèn. Dhâddhi kaulâ bân ajunan alako sèyang, alako malem. Kaulâ bân ajunan ngèco' dhing tatangghâ. Èbhârengngaghi tempona tatangghâ nèka tèdung. Mon bisa èbâlik, bâlik. Jhâ' bisa sampèyan ngèco' tempona Allah tèdung. Mon Allah sè asarèn la ngèco' adâmma ta' kèra èpangghi kaulâ bân ajunan. Kèng mon karo tatangghâ sè tèdung, para rabu, sementara Allah ta' asarèn bahkan ta' ngantok, pagghun èpangghi, Ka'. Tapè sayang, manossa ka'dinto mangkèn tako'an ka polisi, tako'an ka CCTV ètèmbhâng ka Pangèran. Mon karo èkabâlâ, Allah pagghun onèng, Allah nèka ta' asarèn, Allah nèka ta' ngantok, sadhâjâ sè èkalako bi' manossa pagghun onèng. Abu, bânnya' sannyo èlang, Ka'. Pagghun bânnya' sannyo èlang. Tapè mon bâdâ bâcaan, "Toko ini diawasi CCTV 24 jam." Enjâ' la, ta' ngèco'. Dhâddhi kan tako'an ka CCTV bân ka Pangèran. Betul? Allahumma sholli ala Muhammad. Operator, nyo'on ebbas èkorangè sakonè'. Ebbas nyo'on korangè, ihu nyo'on patadâ'. Ma'lè sowara ghulâ jelas. Ta' osa tanpa ihu. Cek, lo. Ah, terros sakalangkong, mandhâr maso' sowarghâ bân sellè sampèyan. Dhâddhi, ghu-lagghu' sè laèn la bâdâ è dhâlem sowarghâ kabbhi, sampèyan ghi' nyarè solar ghi' nang anu. Nèka Kè Imam Sutaji bâdâ è ka'dimma pon? Rabu ampon, rabu. Ghi bhunten. Abâ' tinggal makè ta' rabu toronna ghulâ. Ghulâ bâgi' dhiadâ' langkar la ka pangondhâng. È kanto nèka kan ba'da maghrib, jadwal kedua dân ghulâ ngallè dâ' ka Pakong. Akhèrra sè è Pakong nèka ca'èpon gagal. Dhâddhi ka pangondhâng èkabâlâ, tinggal dâri ba'da maghrib, allè ka ba'da isya, ta' napa kèng ghulâ kol 8 nyo'on èdhi ampon kalowar. Dhâddhi ghulâ ten ta' ngallèya pangajiân langsung molèya, kèng andi' janjiân bân wali santri è daerah Banyuates nèka ghulâ. Dhâddhi kol 8 ajhânjhi molèya. Mangkèn nèka kol 8 amponan. Iyâ, mayu. Kèng mon bit-abit ghâllu marèna pagghun. Lha, jhâ' sakènga ghellâ' nèka bâlik, bâlik ghulâ pacaramma kaadâ', marèna pas sholawat sampè' rabuna kèyaè saè, ya, sedina. Dhâddhi, napa? Anyanyi? Mayu, pokok sapa mintana mangkèn nèka. Mayu minta apa polè ka kèlè? Pola minta dangdut, pola minta India, pola minta kabin, mayu pateka hajat biko. Pola ta' man-toman sakalè. Ngèrèng. Torè, lèngghi pasèpa' ghulâ pas molèya, Ka'. Napa? Ta' la ghi-ghi ni. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, sè partama, simbol tentang keimanan. Mangkana, masjid nèka para rabu, mon kèng ghi' bâdâ'â masjid, nèka nunju'aghi bahwa orèng Tolon Toraja nèka imanna ka'dinto pagghun koko, imanna pagghun sekken. Amin. Masjid sè tèghâ èbângon cè' rajâna nga' nèka, nèka kan ngangghuy obângnga ajunan sadhâjâ, Ka'. Bhender. Nèka bânnè uang pribadi nèka. Sadhâjâ nyombhâng nèka. Alako sadhâjâ, lesso sadhâjâ. Mè' jhâ-ngajhâ sampèyan, jhâ' bânnè romana sampèyan. Nunju'aghi karna sampèyan imanna ka'dinto dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' mangkèn pagghun koko, pagghun sekken, ca'èpon rèng kona koken, sala koko sekken. Mandhâr bi' Allah ta' èpalang-èlanga polè, mandhâr bi' Allah ta' èkorangna polè, mandhâr bi' Allah èterrossaghi sajân mantep, sajân mantep. Amin, Allahumma. Mangkana para rabu, masjid ka'dinto sakèng dâri moljâna sampè' èako dâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masjid nèka èako dâlemma Allah. Saya menemukan keterangan dalam salah satu kitab, nama kitabnya, nèka loppaè kitab apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Nama kitabnya Is'afu Ahlil Iman. Kitab Is'afu Ahlil Iman nèka abahas bab masalah bulan Ramadan. È dâlem nèka ada satu penjelasan dari Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, ketika Ramadan nèka èako bi' Allah, "As-shaumu li wa ana ajzi bihi," pasa jiyâ untuk sèngko' bân engko' sè aberri' bâlessan. Imam Jalaluddin As-Suyuti nèka adhâbu bahwa mon bâdâ bhârâng nèka èako bi' Allah, nèka menunjukkan tasyrifan lahu wa ta'dhiman lahu. Mon bâdâ bhârâng èako bi' Ghustè Allah, maka nunju'aghi bhârâng sè èako nèka sakèng dâri moljâna, sakèng dâri aghungnga. Pasa èako bi' Allah, ka'dinto sakèng dâri moljâna ibâdâ pasa. Ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti. Salah satunya masjid nèka èako dâlem bi' Allah. Èako romana Allah nèka bânnè Allah bhuto tempat, tapè mon masjid nèka èako dâlemma Allah, ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti nunju'aghi bahwa masjid nèka termasuk tempat sè cè' moljâna, tadâ' tempat sè palèng moljâ è bhumè salaèn dâri masjid. Mangkana, neng hadis laèn, "Khairul biqa' masajiduha," tempat sè palèng bhâghus è bhumè nèka masjid. Masjid nèka ta' padâ bân tempat sè laèn. Sèttong, adâ' tempat sè bisa i'tikaf salaèn masjid. È masjid nèka ajunan bisa i'tikaf. Ajunan mon i'tikaf è masjid, napa-napa polè ajunan adzikkir, napa-napa polè ajunan maos Qur'an, napa-napa polè ajunan bhâjâng sonnat, ngèddhâ, Ka', ngèddhâ asarèn. Kèng marè niyat i'tikaf, asarènna sampèyan ètolès ibâdâ dâ' ka Allah. Sampèyan maso' ka masjid, solat sunat tahiyatal masjid, toju'. Kapan toju' paha niyat, "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi taqarruban lillahi ta'ala." Mon ta' apal ca' Arab, ta' osa ca' Arab, langsung ngangghuy bahasa Tolon Toraja. Niyat kaulâ i'tikafah è masjid ka'dinto, kèng niyat masemma'a abâ' dâ' Ghustè Allah. Sampèyan marè niyat i'tikaf, pas asarèn sampèyan, maka asarènna sampèyan bi' Allah ètolès ibâdâ. Mangkana lagghu' ngèbâ bhântal bân sapo' kabbhi. Niyat kaulâ tèdungnga è masjid ka'dinto, kèng Asarèn, asarèn, kèng marè niyat i'tikaf. Asarèn kèng marè niyat i'tikaf, ètolès ibâdâ bi' ajunanèpon Ghustè. Nèka coma bisa è masjid, salaèn masjid ta' bisa. Sèttong. Sè nomer duwâ', sakèng dâri moljâna masjid para rabu. Pasèra'a saos sè mangghi najjhis è masjid, maka sè mangghi nèka wajib ngassaè, ta' ollè dântè'aghi ka sè laèn. Lo' padâ bân empèyan ghâlânon, è kanto mangghi bhârâng najjhis, napa ca'na empèyan? Èbuwâng, èberessè'è saè, ta' èbuwâng dântè'aghi ka sè laèn, ma'lè padâ kennèng panyak, ta' ponapa. Kèng mon masjid, ta' ollè ghulâ bân sampèyan, Ka'. Sèra sè mangghi kotoran, sèra sè mangghi najjhis, nèka langsung wajib untuk ngassaè. Dhâddhi mon mangghi ghâlânon, mangghi tamanco'eng ajâm, mangghi taèna cekcek è masjid, nèka jhâ' ghi' dântè'aghi ka sè laèn, sè mangghi langsung nyoccè'è. Ma'lè ghâmpang, sapora, sanèka carana, Ka', ghi. Carana, sapora. Aslina ajunan la onèng, kèng tako' bâdâ sè kalèp, èpaènga'a polè bi' ghulâ, ènggi. Setuju, ènggi? Nèka carana nyoccè'è ma'lè ghâmpang, sapora. Bânnè coma karo masjid, makè compo'eng sampèyan keramèghân, mon najjhis, jhâ' pas ngalaghi' bak pas sèram. Mon èsèram, sala ta' soccè, saroma najjhis kabbhi. Saran sanèka nè, bâdâ taèna cekcek è kanto, otabâ bâdâ tamanco'eng ajâm. Maka sè partama sampèyan nyarè tisu, tamanco'eng ajâm bân taèna cekcek nèka bi' sampèyan kala' buwâng ghâllu bân tisu. Marè kala', sampèyan ngala' tisu polè, bâccaè nè' sakonè', tisu polè, bâccaè nè' sakonè', pas eppèllaghi. Toraè bi' empèyan bân spidol otabâ toraè bân napa sanèka è tempat nèka. Dhâddhi nèka bâccaè sakonè', pas eppèllaghi. Kan bersè nèka, pon. Tapè pagghun najjhis, dântè' pakerrèng ghâllu. Kapan kerrèng, nèka, kapan kerrèng, nèka najjhis tapè hokomma mangkèn sè najjhis, èkoca' najjhis hukmiyah. La kapan najjhis hukmiyah nèka, nèka ta' osa ngala'aghi aèng bânnya'. Ngala'aghi aèng sagellas nèka, la. Cokop sagellas nèka. Pas ènom. Maka empèyan mon la marè, kor dântè' kerrèng dhimèn, ghi. Mon tempona èeppèl bi' empèyan, eppèl bân tisu bhâi. Sanèka nèka, la. Ta' osa bân rambing. Nè'-kènè' sè tisu nè. Dhâddhi buwâng tamanco'eng ajâmma, otabâ kocèng akemmè, otabâ kocèng ghâlânon, ataè. Nèka kala' taèna, pas Tisu ma' cè' sakonè' eppèl bi' sampèyan pacè' bhâsana tempat nèka. Makè aèng sanèka marèna sèlènaghi, sè pentèng aèng lebbi lèbâr dâri kennengngan sè èeppèl, nèka ampon soccè hokomma. Dhâddhi cokop aèng sagellas nèka lho, paham ghi? Dhâddhi jhâ' pas ngalla'aghi bak pas sèram bi' empèyan. Mon pas kemmèna kocèng, pas ngalla'aghi bak pas èsèram. Iyâ pas marè pas najjhis kabbhi samasjid, Bu. Makè compo' padâ. Compo' sampèyan keramik, teppa'na najjhis, buwâng ghâllu najjhissa. Dhâddhi dâri najjhis ainiyah èobâ ka najjhis hukmiyah ghâllu. Kapan najjhis hukmiyah? Ghâmpang. Bisailanil ma' alaihi. Cokop kalabân maghili aèng ka tempat najjhis nèka ampon soccè. Aèng nèka musta'mal, tapè soccè nèka. Dhâddhi pan èsèram bân gellas, kan bâdâ aèng nèka. La aèng sè dâri gellas nèka, nèka aèng soccè tapè musta'mal para rabu. Soccè teppa' ka soko ta' ponapa, kennengnganna mangkèn soccè. Dhâddhi carana nyoccè'è sampèyan mon è masjid bâdâ tamanco'ong cekcek, mon è masjid bâdâ taèna kocèng, taèna ajâm, sampèyan ta' osa pas assaè kabbhi, cokop buwâng ghâllu sè najjhissa. Eppèl kennengnganna pacè' bersèna, dântè' pakessap. Kapan kessap, ngalla'aghi aèng sagellas sèram. Sè pentèng aèng lebbi lèbâr dâri kennengngan sè èeppèl, nèka ampon soccè. Pon, jelas, jelas, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi masjid nèka para rabu, ta' ollè bâdâ bhârâng najjhis, ta' ollè è masjid nèka. Sèra sè mangghi najjhis è masjid, nèka sè andi' kawâjibhân untuk ngassaè. Jhâ' dântè'aghi ka orèng. Sèttong. Nomer duwâ', masjid ka'dinto ta' ollè ator-kotor. Adhâ'âr è masjid ollè, tapè ta' ollè ngotorè. Mon ngotorè, sè ngotorè wâjib abersè'è para rabu. Ollè. Asarèn è masjid ollè, tapè ta' ollè ajhâilân. Karna mon ajhâilân nèka makotor ka masjid, asarèn èyatorè ta' ponapa. Nèka hukum asal. Masalah kèng bi' takmir dhâggi' èberri' pangomoman. Pangomoman, dilarang tidur di masjid. Nèka berarti pelarangan dari pihak takmir, jhughân wâjib toro'. Mon ca'na takmir ta' ollè tèdung, ya ta' ollè. Tapè secara hukum asal para rabu, tèdung è masjid nèka hokomma ta' ponapa. Kèng mon bi' takmir mangkèn pas ta' èbâghi, maka ghulâ bân ajunan ta' ollè asarèn è masjid kèng karna peraturan lokal. Jelas, jelas, ghi? Polè è masjid nèka ta' ollè. Sapora, jhâ' nèka hokom nèka kabâlâ ta' ènggi, Ka'? Mangkana ghulâ mangkèn cè' senneng, apa ngajhi nèka ta' èsabâ' è kanto, tapè èsabâ' è kanto. Ta' ollè aroko' è masjid. Aroko' è masjid nèka hokomma ta' ollè para rabu. Bânnè ca'na Kholil Yasin. Sèra sè afatwa? Asy-Syeikh Ismail Usman Az-Zain. Tèngghu neng kètab Qurratul Ain, ta' ollè aroko' è masjid nèka. Ta' ollè. Ghi' bâdâ sè protes nèka. Bâh, aroko' è masjid nèka mè' hokomma haram. Jhâ' orèng ngakan bhâbâng potè, ngakan bhâbâng mèra maso' ka masjid nèka hokomma coma makro. Kan bâuna roko' bân bâuna bhâbâng potè nèka ghi' sara'an bhâbâng potè. Kodhuna mon ngakan bhâbâng potè maso' ka masjid makro polana bâuna ta' nyaman, aroko' kodhuna è bâbâna makro. Ma' bisa haram? Èjâwâb sareng Syekh Ismail, aroko' è masjid nèka bânnè coma masalah urusan bâu, tapè aroko' è masjid èangghep istihza'an wa ihanatan lil masjid, aroko' è masjid nèka èangghep nangèna dâ' ka dâlemma Allah sè molja. Ghi' bâdâ sè adhâbu polè, "Bâh, bhunten, Kèyaè, sè aroko' è ampèrra, mon è dâlem ta' aroko', mon bâdâ acara kasèbâ è ampèrra, bâh aroko' è ampèrra, bânnè è masjiddhâ." Para rabu, ampèrra masjid nèka nyamana harimul masjid, wa harimul masjid fi hukmil masjid. Ampèrra nèka padâ bân è dâlem hokomma. Dhâddhi mon è dâlem haram aroko', makè è ampèrra haram kèya aroko'. Sapora, jhâ' nèka pangajiân kan kodhu kabâlâ, ta' ènggi, Ka'? Kodhu kabâlâ. Ètoro', sakalangkong. Ta' ètoro', ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân kobhurân ghulâ. Dhâddhi mon sampèyan budiyân ètokol kan ta' teppa' ka ghulâ. Jhâ' kobhurânna laèn. Torè. Lah, sè èpapolonga mon sampèyan ta' noro' kan ta' èpangghi budiyân. Dhâddhi sampèyan bi' ghulâ èsabâ'â kaadâ'. Dhâddhi ghu'-lagghu' ghulâ messenna ka na' poto ma' lè èsabâ' ka kobhurânna sampèyan. Panitia, nyarèaghi sak nèka. Sakalangkong, Ka', ènggi cè' sennengnga ghulâ mon pas bâdâ bhârengnga, dhi. Ngèrèng. Torè ka mobil kaadâ' ta' ponapa. Bâ ajunan kan ajunan sè terro apolonga bân ghulâ. Mon ta' èghibâ mangkèn kan ta' èpangghi sè èpapolonga. Dhâddhi sampèyan èghibâ'â kaadâ'. Bâ mon ta' èpangghi kan lo' ètemmo sè apolong. Dhâddhi sampèyan kodhu sabâ' kaadâ', ghu'-lagghu' nyaman messen ka na' poto ghulâ. Engko' papolong bân mayyit sè è dinna' rèya kana'. Paha grettek. Katona ta' nyambit, yâ, kok. Jhâ' ghi' asora dâlem èpangghi bi' ghulâ, Ka'. Ghulâ nèka kancana Pa' Eco. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' kopa' engkabin bi' ko' marèna, kè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sè langkong saè ghi' nga' nèka pon, salameddhân masjid, tapè sadhâjâ para masyayikh bân sadhâjâ para undangan èsabâ' è tempat sè bânnè masjid. Karna mon èsabâ' è masjid nèka paha roko', para rabu. Sapora, ghâlânon. Ghulâ ta' nyala'aghina sè aroko'. Orèng nèka mon paroko', pangajhiânna 4 jhâm. Pas 4 jhâm èsoro jhâ' aroko', kan ta' kowat, Ka'. Èngghi, kan? Ta' kowat. Masa' kèyaè pas buruwâ ka tanèyanna polong bân orèng, bân undangan sè è bâbâ? Kan muru'a, kan ta' saè. Akhèrra kèyaè paghun aroko' è masjid. Kèng makè aroko' mungkin atèna, "Ya Allah, sapora'aghi, ya Allah, sanèka ca'na kèyaè." Akhèrra ca'na masyarakat, "Abâ jhâ' kèyaè bâ' aroko' è masjid engko' polè, ko'." Dhâddhi, ta' kèngèng hokomma. Mangkana saè nga' mangkèn nèka disterilkan. Mon parlo masjid nèka, Pa', saè tako' loppa berri' bâcaan. Dilarang merokok di halaman masjid atau di area masjid. Saè berri' bâcaan bi' takmir sehingga dhâddhi paènga'. Dhâddhi makè ta' acara mon bâdâ orèng aroko'a è masjid, toron di masjid baru abâli polè. Para rabu, èterrossaghi nèka. Aroko' è masjid nèka ca'èpon ulama bisa adhâddhiyâghi su'ul khotimah. Orèng aroko' è masjid nèka èka matè dâlem kabâdâ'ân matè kafir, para rabu. Torè, ghulâ madâpa, pong tèmorra temmo enga'. Bâdâ 10, bâdâ sanga' kalakowan. Bâdâ sanga' kalakowan nèka mon èkalako, nèka èkawaris sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ta' ngèbâ iman Islam. Bâdâ sanga' kalakowan, para rabu. Sanga' kalakowan nèka mon èkalako ros-terrosan pas ta' atobhât ka Allah, nèka èkobâtèrè matèna matè dâlem kabâdâ'ân kafir. Perhatiyaghi dhâbuna ulama. "Yukhsha ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima au aqqa aslan au ta'ata khamra au istakhaffa fis shalati amra wa zida man yashrabu lid dukhani muntashiqan fi majlisil Qur'ani au akalar riba wa malan lil yatim wa man yafirru wa zida man yashrabu lid dukhani muntashiqan fi majlisil Qur'ani au akalar riba wa malan lil yatim zulman wa man yafirru min kulli alim." Sanga', nomer sèttong, yukhsha ala khitam, èkobâtèrè su'ul khotimah, èkobâtèrè matè kafir, èkawaris matè kafir. Sèttong, man takallama halal adzan, orèng sè adhâ-kandhâ ketika è masjid tempona adzan. Hayya 'alas shalah. Jhuko' kakè paju kabbhi ghellâ', Bu. Enjâ', Lè', karè lèma' jhâ' dhângan la cè' narèng ko' makè ta' paju molè. Arapa jhâ' adâ' ente amarèna adzan satèya jhuko', jhi? Bâdâ sampo sanèka. Para rabu, mon bâdâ adzan ta' langkong, jhâ' sampè' bhândhungè kalabân kasibu'ân laèn, jhâ' sampè' bhândhungè kalabân rammè-rammè sè laèn. Ajunan tempona maèn HP, adzan masjid, sabâ' ghâllu HP-na, toro' bunte' sè adzan nèka. Sampèyan tempona adhâ-kandhâ, ghâlânon. Ghulâ makè pangajiyân, tempona acaramah, kèng mon masjid adzan. Ambu ghulâ kata èterrossaghi, istirahat ghâllu, èpajâwâb adzan kabbhi dhâggi' marèna terrossaghi. Cè' la karo nèng samennit para rabu, pas tèghâ ta' cok, ta' bisa adhânte' samennit nèka lho. Sè mon èterrossaghi bahayana, bisa adhâddhiyâghi ghulâ bân ajunan ta' ghâ-ongghâ dhâri narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâr salameddhâ. Tempona maèn HP, sabâ' ghâllu HP-na. Tempona nèngghu TV, patè'è ghâllu TV-na. Mon TV-na ta' èpatè'èna, palakèng cè' lebura. Sowarana paèlang. Jhâ' sampè' bâdâ monyè, bâdâ sowara sè abhândhungè sowarana adzan. Dhâddhi, ompama para rabu pas TV-na ta' èpatè'ana, monyèna lèka patadâ'. Kan bâdâ silent. Tombol silent pan èpeccet, pas TV-na ta' matè kèng dâ' sowarana. Pemirsa, telah terjadi kebakaran di salah satu rumah sakit di Bangkalan. Berkat kebakaran ini, ada tiga korban jiwa yang sampai saat ini belum tek. Ana'na sapa rè, Bu? Bi' na'-kana' engko' nyangghu na'-kana' kènè' kèya. Ana'na tokang salon. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong, akandhâ ketika adzan, nèka èkawaris matè kafir. Nomer dua, para rabu. Ponapa sè èkawaris sèdhâ ta' ngèbâ iman Islam? Alhamdulillah. Rabu la sè tè'-dântè', ro. Mayu. Bâ ma' terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer sèttong, akandhâ ketika adzan. Nomer dua, para rabu. Au asa'a muslima, dengki ka tatangghâ. Dengki ka tatangghâ. Polana bhâkona julu'an pas èrondhâp, bâdâ nèko, è kamma bhâko sè pas cè' julung pas èrondhâp, pas konèng kabbhi, matè kabbhi, pas acerrèng sè andi', ro. Bâdâ, bâdâ, mangghi. Para rabu, orèng sè andi' kalakowan dengki kapadâ Islamma, nèka ca'èpon ulama, matèna èkamatè kafir. Sènga' jhâ' ros-terrossaghi. Jhâ' ros-terrossaghi. Adâ' terro kadhâng, makè bhungkana kaju mon semma' ghâllu bân roma, pas èobât dâri bâbâ, adâ' pas alpo' di attas, pas matè. Palakèng kajuna semma' bân romana sampèyan, amit belli dhâr-bhendhâr, insyaallah paghun èbâghi. Tèngghi, Ka'. Mon ta' èbâghi, kèng arghâna korang larang. Pala kajuna èbelli 300 juta, ca'na sapa ta' èbâghi, ya? Mon sampè' 300 juta bânnè karo kajuna, makè sabâna èbâghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Torè, bâgiyân sè kasokan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu. Marhaban, ahlan wa sahlan bihudumikum, bikudumikum wa bihudurikum, Kiai Haji Imam Sutaji. Hah? Korang. Sè ambuwâ sapa? Mayu èpatotoghâ bi' ko'. Apa ghulâ mon ta' dâgâ marè, ta' toron makè è Bhângkalan, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè, atolè rèng-bhâreng ghâllu. Makè ta' èsoro, ghulâ dina'aghi atolè kabbhi. Kator, Kiai. Kator, kator. Bhunten, bhunten, ngèrèng, ngèrèng. Ka'dinto, Kiai. Ngèrèng. Ngèrèng. Napa? Duet. Bân empèyan torè. La ngajhâk du kalè rè, ghi' buru mènta abhâreng mayu bân ko' mènta. Mangkèn la ngajhâk atokar. Ongghâ ka attas. Torè. Pola tako' kadhibi' ngèbâ bhâreng kadhuwâ ta' napa. Apa jhâ' empèyan sè ngajhâk duet? Ghulâ nyangghu tako' bi' empèyan. Ghulâ mon bânnya' orèng ta' tako', Ka'. Sè tako' mon wâ'-duwâ'ân ghulâ. Apa sè adâ'ân ngajhâk matè abhâreng ghi' ta' marè, pas la ngajhâk atokar. Ta' langkong ghulâ ghu' mon pangajiyân ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâgi entar arè. Teppa' ghârèng apa mè' pas, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nomer sèttong sè èkamatè kafir, akandhâ ketika. Nomer dua, napa? Dengki ka tatangghâ. Nomer tello', Au aqqa aslan. Orèng sè masakè' atèna rèng towa duwâ', orèng sè bângal ka rèng towa duwâ', orèng sè matakerjhât ka rèng towa duwâ', orèng sè dârâka ka rèng towa duwâ', alabânan ka rèng towa duwâ', èkamatè kapèr para rabu. Sapora, mè' orèng tolonto rajâ ka rèng towana korang ajhâr ta' matè kapèr. Lambâ' bâdâ sahabat nyamana Alqamah, ibâdâna bhâjângnga luar biasa, pasana luar biasa. Kèng embu' ongkoman èpasakè' bi' Alqamah. Alqamah kapan matèya, kapan sèdhâ'â, ètalkin, "La ilaha illallah." Alqamah nèka akèpèk para rabu. Sampè' Kanjeng Nabi toron dhibi', ètalkin bi' Nabi Muhammad. "La ilaha illallah." Akèpèk Alqamah ta' kasokan. Akhèrra Alqamah, pas Kanjeng Nabi atanya, "Kaifa salatuh?" Dâ' remma bhâjângnga Alqamah? "Salatuhu kadza wa kadza, ya Rasulullah." Apo mon bhâjângnga adâ' ghân Alqamah, èkanto Kanjeng Nabi. "Wa kaifa shaumuh?" Dâ' remma pasana? "Shaumuhu kadza wa kadza, ya Rasulullah." Mon pasana èkanto tatangghâ nèka adâ' ghân pasana Alqamah, bânnè karo wajib makè sonnat. Mon bhâjângnga bânnè karo wajib, sonnat bân tahajjud. Nèka orèng soleh Alqamah nèka. Pas atanya Kanjeng Nabi, "Bâdâ rèng towana?" "Bâdâ, Kanjeng Nabi." "Panggil, panggil para rabu rèng seppona nèka." Pas bi' Kanjeng Nabi èparèksanè, "Alqamah ka'dinto sapora aghi, ètalkin la ilaha illallah nèka ta' bisa nyambit." Pas ajâwâb rèng seppo binè'èng, "Dân ghulâ ta' bisa nyapora ka Alqamah, ya Rasul. Dân ghulâ cè' sakè'nga atè ka Alqamah. Dân ghulâ ta' bisa nyapora. Jhâ' sakèng Alqamah sè langka molaè ghi' kènè', dân ghulâ ridho. Jhâ' sakèng Alqamah sè korang ajhâr molaè lambâ', dân ghulâ halal. Ghulâ sè cè' sakè'èng Alqamah sè langka ghân Alqamah andi' binè, Kanjeng Nabi. Alqamah mon ka binèna mèsem, mon ka ghulâ marèddheng. Alqamah nèka mon binèna èmellèyaghi emmas, emmas ghulâ èjhuwâl." Hahaha, ko'. Bâdâ sampo dâ' dinna', Bu? Oh, iyâ, cè' sa'-kassa' todus, Bu. Akhèr Alqamah nèka bi' Nabi Muhammad pas èobbhâ dâ' para rabu. Èpakon, makon ka Sayyidina Abu Bakar, èpakon nyerraghi kaju kerrèng. Padâ bân apo'-tompo' kajuna pas èobbhâr, apoy rabâk, Alqamah pan èontallaghi, na' jhâ' lembu', Ka'. Pas acerrèng embu' Alqamah. "Ampon, ya Rasul, ana' dân ghulâ Alqamah, dân ghulâ nyapora." Sanèka mon rèng binè', Ka'. Dhâddhi rèng binè' makè la ngoca' enjâ'-enjâ' ka sapa nabit ghi' iyâ, Ka'. Kenapa kok demikian? Karena perempuan itu bukan mengedepankan akal, tetapi perempuan itu mengedepankan perasaan. Makanya perempuan itu cara pikirnya tidak sama dengan laki-laki, akan lebih halus. Kenapa pemikiran perempuan kok lebih halus? Karena perempuan itu sejatinya adalah makhluk halus. Rèng binè' ro, Ka', makè atokar bân lakèna ro. Makè la pas notop labâng, grâbâk dâi. Pas maso' ghâlem kamar, pas melkoddhep dâjâ ro. Bi' sè lakè' tanangnga ètompangngaghi, pas èkèpattaghi dâi. Ajo makè tanangnga ngèpattaghi, jo atèna ghi' akrettek. Jârèya pabâliyâ polè tanangnga. Ngako, ngako, ngako. Bhender, bhender, bhender. Dâ' iyâ, Ka'. Ghi' bâjâ binè', Ka'. Mangkana bânnya' rèng binè' akhèr-akhèr mangkèn nèka bânnya' dhâddhi korban para rabu. Apa-apa ma' dhâddhi korban? Perempuan itu kalau sudah punya perasaan cinta, maka dia akan totalitas karena perasaan yang dikedepankan. Ketika lebur ka sèttong rèng lakè', pas ngoca', "Aku korbankan semua jiwa dan raga." Pas dâ' iyâ, ro. Bâkal èngghi. Sementara rèng lakè' enten penjajakan, seleksi. Sapa'an. Kan dâ' iyâ mon lakè', mon binè' bhunten para rabu. Makana kan bânnya' mangkèn kejadian. Hamil tanpa nikah, anak tanpa ayah, lagi-lagi alasan cinta. Bila manusia dilanda cinta, tetet. Mangkana ta' langkong, kaulâ matora ka nè'-binè', kaulâ madâpa'a dhâbuna ulama, "Ihbib habibaka haunan ma asa ayyakuna baghidaka yauman ma." Cintailah orang yang kau cintai sekedarnya saja, karena bisa jadi orang yang kau cintai saat ini akan menjadi orang yang kau benci suatu saat nanti, ya kok. Oh, jhâ' mon tempona lebur, ya Allah. Mon tempona lebur, status sarè. Acella' sambi akaca, ngala' odheng è lem pettè, mon mella' peddheng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Kapan lè pas sakè', pas mellas. Andai perasaan cintaku tidak terlalu besar, mungkin lukaku tidak terlalu dalam, deh. Pas èberri'in caption, "Wanita mana pasti tak tahan apabila suami dujan ngakan. Hah? Oh, mayu molè. Kèyaè rabu. Lanjut, Lè'. Mayu. Ayo. Tolès 0823 32 641 6 semua. Pon. Sè èkamatè kafir nomer sèttong. Adzan nèko. Sapa nyabit èkamatè kafir sèttong adzan? Ajiyâ, mon ngajhi ghibâ tèdung ta' adâ' yâ, Ka'? Sè èkamatè kafir sèttong adzan. Dhâddhi kan lagghu' ta' osa adzan tako' matè kafir. Bagus. Pamolè kadâ' rè, Ka', arè. Hahaha, iko. Nomer sèttong akandhâ ketika a. Nomer dua, dengghi ka tatang. Nomer tello', bângal ka rèng towa du. Bi-lebbi rèng towa bi. Arapa ma' rèng towa binè' nyèksa'an bân rèng towa la. Mon rèng towa binè' neggu' na'-kana' kènè', maghi pangajiân sè laèn toju' kabbhi, kèng mon ana'na tako' nangès, kadhibi' pagghun manjheng. Wuh, ngètek mana? Jhâ' ngètek ghi' conto, yu. Ngètek ghi', yu. Ada keluar polè, dek, jhâ'. Dek, iyâ, kadhibi', Ka'. Mon rèng towa binè', tako' ana' ngèdhing, dek, iyâ, tako' ana' ngèdhing. Makè sè toju', jhâ', dek, iyâ, ta' ambu sakalè, bu ghellâ'. Tèngghu mon sè lakè', è dimma lakèna? Lakèna bâdâ du-paddu rowa, dek, iyâ, rè. Bhender? Iyâ, ko. Ajâ, Ka'. Binèna so-nyosowan, lakèna selingkuh, yâ, ko. Eh, empèyan terro sè lakè' ta' selingkuh? Rowa binè polè. Lah, kan èngghi, Ka'. Cocok, yâ, ko. Langsung buntu' nè, Ka'. Ca'na nè'-binè', katona ta' nyambit ghi' buru. Bâ kan èngghi, mon nè-binè polè masa' ghi' selingkuh, Bu? Adâ', Ram? Alakè polè. La haula wala quwwata illa billah. Eh, arè, ta' osa entar ka hokom. Rèng lakè' makè binè empa', lakè binè empa', ngandung kabbhi sè binè', ana'na ta' cambur, Bu. Coba rèng lakè' abinè empa'. Kan ta' taporop ana'na, kan? Rèng lakè' abinè tello', rèng binè' alakè tello', rèng binè' alakè empa', pas ngandung, ana'na sapa, jâ? Yâ, tèngghu bân rembi', tèngghu bân rembi', alèssa enga' alèssa Mahmud. Kopèngnga kopèngnga Ahmad. Bibirra bibirra Hamid. Dhâddhi ca'na laguna Mansur lambâ', "Salumi satu lobang rame-rame." Berarti empèyan ta' setuju mon rèng lakè' abinè polè? Ta' setuju? Ibu-ibu jawab pakajâ, ta' setuju mon rèng lakè' binè polè? Pakajâ, setuju napa ta' setuju? Eh, pangomoman rèng binè', tolong torajâ. Mon empèyan ta' setuju rèng lakè' abinè polè, ta' langkong ghi. Mon lakèna orèng jhâ' pon-telpon. Akopa' pandâ' iyâ rèya. Ta' rèng binè' sè ngoca' ta' setuju rèng lakè' abinè polè, arèng lakèna orèng ètelpon. Jhâ' status sè apa, ro? È antara seppèna atè, sè dâ' iyâ, ro? Lakèna orèng sè èpèkkèrè. Akopa'. Ta' grup nampèyan rèya. Mon neng-enneng ta' setuju rèng lakè' abinè polè, rèng lakèna orèng èpon-telpon. Èbâlâi ghi' alabân. Jhâ' nelponan bân lakèna orèng rapa. Jhâ' bânnè engko' sè nelpon, jhâ' sè lakè' nelpon dhibi' engko'. Jhâ' lajân, mon la temmo jhâ' andi' lakè', mon la temmo andi' binè, Bu. Dhâddhi mon sè lakè' nelpon, "Jhâ', Lè', bârâs, Lè'." "Bârâs, bilâng ko' sè ghilâ." Padâ iyâ, ma' lè ta' nelpon polè, pas jân malèca', "Bârâs, Lè'." "Ih, kamu lama." Makè engko' abinè polè mon padâ iyâ. Wah, hai, ko'. Nomer sèttong, akandhâ ketika a. Nomer duwâ', dengghi ka tatang. Nomer tello', bângal ka rèng towa du. Nomer empa', para rabu, Au ta'ata khamra, bu'-mabu'ân, bu'-mabu'ân. Khamr, otabâ mangkèn sabu-sabu. Sè maèlang akal bânnè karo khamr, makè sabu-sabu, ganja. Sèra sè ros-nerrossaghi ta' atobhât ka Allah nèka yukhsya ala khitam. Èkobâtèrè matè ka. Nomer lèma', awistakhaffa fis sholati amra. Ponapa sè èkamatè kafir? Nomer lèma' nèka ènthèng ka bhâjâng. Bânnè ta' abhâjâng, ènthèng. Dâ' remma sè nyama ènthèng? Sèttong. Bhâjângnga kalowar dâri bâkto. Abhâjâng dhuhur ollè du raka'at, asar la adzan. Bâdâ. Mangkana ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka ta' langsung adzan. Èberri'in aba-aba ghâllu, èberri'i peringatan. Mon èberri' peringatan, sè alako dhuli molè, bisa asalènan ma'lè berangkat ka masjid, sè ghi' ta' abhâjâng dhuhur ma'lè dhuli abhâjâng, asar korang 15 mennit. Mangkana Ahlus Sunnah wal Jamaah sebelum adzan bâdâ peringatan. Ya Imamal Mujahidin. Kan sini kaki. Salatu wassalamu alaik. Ya man nasra bikal muhaiminu lailan. Nilta ma nilta wal anamu niyamu. Arapa mè' èberri'i tarhim, mè' èberri' shalawat nida? Sè ghi' ta' abhâjâng asar lè, sè ghi' ta' abhâjâng dhuhur lè dhuli abhâjâng karna asar korang 15 mennit, sè bâdâ è sabâ ma'lè bisa yap-sèyap dhuli molè aberjamaah asar sanèka. È lowar Ahlus Sunnah wal Jamaah, ta' endâ' ka tarhim nèka. Bid'ah. Sebelum adzan adâ' bâcaan ta' ollè. Tarhim nèka kèng aberri' tao para' adzanna. Palampiyan ta' endâ' ka tarhim ghântè'è, siaran ta' napa. Para' asara. Para' asara. Dè. Sè ghi' ta' abhâjâng, abhâjâng. Sè bâdâ è sabâ mayu molè, ya torè. Tapè tèmbhâng sampèyan ra-koraghân sanèka kan ngo' èberri'in nèka ghi. Ya karimal akhlaq. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi. Dhâddhi, sampèyan ta' osa ra-koraghân ètemmo jhâ' para' adzanna. Dhâddhi, ènthèng ka bhâjâng, sèttong makalowar dâri bâktona, ca'na rèng Bhângkalan sarrip. Asarra nabrak maghrib. Otabâ bhâjângnga ta' èpasamporna. Sè bânnya', rè. Abhâjâng padâ bân ajâm nyolpè, antara rukun sèttong bân rukun sè laèn pas èsambhung ta' bisa sakalè. Allahu Akbar, sami Allah, Allah. Nèka ta' sah makè abhâjâng maso' naraka. Dhâddhi, mon abhâjâng kodhu bu-ambuwân, bâdâ i'tidal, bâdâ tuma'nina. Dhâddhi, rukun sèttong bân rukun laèn nèka èpèsa. Allahu Akbar. Ambu ghâllu wajib neng-enneng nèka. Sami Allahu liman hamidah. Intisab neng-enneng ghâllu nèka. Tanang pa' ka kanto nèka, pa' ka bâbâ nèka. Ca'èpon ulama, èpabâli polè ka dâdâ ta' pa-apa. Kèng tako' èkaloppaè mon èpabâli ka dâdâ. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' marè bhâjâng maghi du mènggu mon pas dâi. Dhâddhi langkong saè kanto. Sè bânnya' mangghi ghulâ. Allahu Akbar. Sami Allah. Allah. Arapa mè' dhuli ètekkem dâ' iyâ, Ka'? Hah? Bânnè ta' ollè nekkem, kèng di attas rèya jhâ' langsung dâ' enna', marjâ ro'-noro' ta' tao kakè. Mau tahu aja urusan cowok. Ini, Allahu Akbar. Ambu ghâllu. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Baru Allah. Arapa? Tako' buru. Apana sè tako' buru? Apana sè tako' buru? Ih, kamu gitu, ah. Aku kan malu. Pon, nomer sèttong. Nomer lèma', ènthèng ka bhâjâng. Nè, sè nomer ennem nè. Wa zida may yashrabu lid-dukhani muntasyiqan fi majlisil Qur'ani. Sè nomer ennem, orèng sè aroko' èddi'in orèng ngajhi Al-Qur'an. Orèng sè aroko' èyadhi'eng rèng ngajhi Al-Qur'an. Sèttong majlis bân orèng ngajhi Al-Qur'an. Kaulâ bân ajunanna sèttong majlis. Dhâddhi mon è kanto tempona maos Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim." Sè è bâbâ patè'è ghâllu, ghellâ' kadhi qira'at, no? Terkadang kan enten. "Bismillahirrahmanirrahim." Sè è bâbâ. Jiku. Jiku. Tung. Nomor dua, wa fi ma'nahu nèka fil masjidi. Dhâddhi, èyadhi'eng rèng ngajhi Qur'an, jhughân aroko' è, èyadhi'eng rèng ngajhi Qur'an bân aroko' è masjid, ka'dinto para rabu èkawaris matè dâlem kabâdâ'ân kafir. Alhamdulillah, panitia mangkèn nèka cerdas, ta' èsabâ' è masjid, èsabâ' è kanto sehingga masjid nèka salamet adâ' sè aroko'. Tepuk tangan untuk panitia mangkèn nèka. Mandhâr è dâ'-tendhâ' bi' sè laèn. Cocok panitia. Kèng sè ta' cocok ghulâ sè acaramah malem ghâllu. Apa? Sampè', Pak? Sampè', Pak? Sampè'? Siap dhâddhi merduwâ, berarti. Ayo. Pon, nomor pètto'. Au akalar riba, orèng sè adhâ'âr riba. Napa riba nèka? Riba nèka bânnya', kèng sè palèng ghâmpang èpangghi ngènjhâm 1000, abâli 1100. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya'. Nèka, ghunèng mongkèr nèka. Jhâ' potonganna èpangghi kabbhi, nasè' ghuring beddhi ka bingkar, mowana glowing ollèna Bang Mekkar, sapa sè? Nomer bâllu', "Wa malan lil yatimi zulman," adhâ'âr artana jâtèm, kadhi Muharraman, sènga' mon dhing jâtèm jhâ' li-ghuli. Mon dhing jâtèm sènga' jhâ' panyèwa terop. Kan bâdâ Muharraman, majhâlân ollè 50 juta. Pas 15 jutana aghâbây acara Muharraman, èpanyèwa terop, nyèwa salon, 35 jutana èbâghi ka jâtèm. Nèka bânnè aghâbây sowarghâ, aghâbây naraka nèka. Ghulâ bi' bâreng pidato è Kuwèl, Pamekasan. Bi' ghulâ èkabâlâ. Sènga' acara jâtèman nga' mangkèn nèka lho. Sènga' mon pèssèna jâtèm, sènga' jhâ' li-ghuli untuk kepentingan sè laèn. Kodhu bâghi ka jâtèm. Sèwana terop, ta' ollè ngala' pèssèna jâtèm. Sèwana salon, ta' ollè ngala' pèssèna jâtèm. Konsumsi, ta' ollè ngala' pèssèna jâtèm. Sèwana korsè, ta' ollè ngala' pèssèna jâtèm. Pas nyambit dhi bâbâ. Mon untuk sè acaramah. Sossa sè nyambidhâ ghulâ. Mon ghulâ ngoca', "Ya, mon untuk sè acaramah ta' pa-apa." Potton kèya makè ghulâ. Mon ghulâ ngoca', "Haram makè sè acaramah," ghulâ sè ta' ollè. Abâ jhâ' ghulâ sè acaramah. Coman jhâ' rèngan hokom bi' ghulâ pagghun èkabâlâ, makè untuk sè acaramah ta' ollè. Pala kèng tadâ' pèssè polè, makè sè acaramah ta' osa berri' ca'na ghulâ, ta' ponapa. Sè penting mon sè acaramah ta' èberri'a kabâlâ bâghi ngonjhâng. Ma'lè sè acaramah jhâ' ta' rep-arebbhân. Lo' pa-apa kabâlâ bhender sapora Kèyaè Imam Sutaji, èso'on rabuna ka Tolong Toraja nèka acarana acara jâtèman. Kèng sapora Kèyaè, ka'dinto acarana noro' BPJS, dâ' iyâ. Dhâddhi kan Kè Imam Sutaji ajâwâb, "Adhu, sapora ghulâ bhândhung tello' bâkto nèka," dâ' iyâ. Wah, iko. Ya, ya, mungkin bhândhung kan ta' apa-apa, makè ta' hadir, Ka'. Pon. Sè nomer bâllu', sè nomer sanga', terakhir nèka, pas marè passa. Sè nomer sanga', sè nomer sanga', sè nomer sanga', marè gini, Kiyo. Iyâ kan sanga'. Ya wis, ya bâ. Sè terakhir. Ma' iyâ sala polè. Ya wis, ya bâ polè. Nèka bânnè terakhir. Ya kèng adâ' kèya. Mènta bârâmpa, mènta bârâmpa? Bârâmpa? 10, ghi 10. Bârâmpa? 20, ghi. Sè nomer 20. Sala polè la. Ya la acara madibi' kala' mèkkèrè ko' molèya. Bâdâ teppa' ngèrèng adâ'-kandâ'. Sè terakhir, para rabu, "Wa may yafirru min kulli alim," orèng sè molaè ta' endâ' ka ulama, molaè buru dâri ulama. Alhamdulillah, è Tolong Toraja justru madâteng ulama, hadir di tengah-tengah kita Kiai Haji Imam Sutaji, hadir di tengah-tengah kita Kiai Haji Abdul Latif, hadir di tengah-tengah kita Kiai Haji Abdul Azim. Kiai Haji Abdul Aziz, hadir di tengah-tengah kita Kiai Haji Ainul Yakin, Kiai Haji Badrun Al-Qamari, nèka nunju'aghi sampèyan nèka justru entar ka ulama, berarti ghulâ bân ajunan ta' termasuk kelompok sè nomer sanga'. Amin. Allahumma amin. Pon, Nabi Muhammad dâ' ka Madinah, ka'dinto sè partama èbângon ka'dinto masjid sè sampè' mangkèn dikenal kalabân Masjid Quba. Sè nomer dua, para rabu, Nabi Muhammad sebelum melanjutkan visi dakwahnya, Nabi Muhammad ka'dinto aghâbây pasar, pasar Madinah. Dua nèka bi' Nabi Muhammad. Apa-napa? Masjid sebagai pondasi keimanan dikedepankan dan juga sebagai simbol persaudaraan. Sè nomer dua, Kanjeng Nabi Muhammad abângon pasar, para rabu, karena kalabân pasar nèka ekonomi umat nèka akan berjalan. Ketika ekonomi ka'dinto ajhâlân, maka ghulâ bân ajunan bisa khoso' masèttong nyembhâ dâ' ajunanèpon Ghustè Allah. Karena orèng nèka mon ekonomi nèka lemah, makè abhâjâng ta' khoso', Ka'. Makè abhâjâng èlang, makana kadal faqru ayyakunal kufra, ko'. Terkadang kefakiran itu bisa mendekatkan diri kepada sebuah kekafiran. Terkadang ta' andi' nèka, ghulâ bân ajunan adhâddhiyâghi terganggu hubungan dâ' ka Allah. Maka ekonomi èjâgâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ketika masjid ampon bâdâ, pasar dibangun. Akhirnya Nabi Muhammad melanjutkan dakwah karena prinsip dasar dari sebuah nilai-nilai perjuangan, keimanan, dan keuangan ka'dinto bi' Nabi Muhammad ditata, èbângon kaadâ'. Mon dua nèka ampon bâdâ, insyaallah ibadah kaulâ bân ajunan bhâkal saè. Moghâ mandhâr masjid è ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlân barokah. Maksoddhâ barokah dâ' remma? Jamaahna sajân bânnya'. Amin. Dhâddhi, masjiddhâ sajân ghântheng, masjiddhâ sajân rajâ, jamaahna sajân bânnya'. Amin. Sajân semangat abhâjâng ka masjid. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan, insyaallah budiyân mulai dâri dhunnya kantos budiyân ka akhèrat ta' nyèmpang pagghun asambhung kalabân masjid. Sehingga sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahlil jannah. Amin, Allahumma amin. Demikian yang bisa kami sampaikan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf yang tiada batas. Bhânten kaulâ nyo'on èdhi langsung para rabu. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.